Late nambat 91. Pasian in amah a muangte hu. Sangpenpa liahna sung, Vanglianpa lim sungah a om mi khempeuh in Topa tungah, ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi, ci ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amah in thangsiahpa thangzak le a lauhuai pulnatna panin nang hong honkhia ding hi. Amah in a khate tawh nang hong tuam ding a, ama khate nuai-ah buk nading na mu ding hi. Ama thumaanna in nang hong dalin hong hu ding hi. Nangmah in zana lauhuaina, suna thaltang lengte, khuamial lakah a vak khiankhian pulnatna, sun nitanga suksiatnate na kihta kei ding hi. Na kiangah mi 1000, na kimkotah mi 10000 hong tukin a sih hangin bangmah na ci kei ding hi. Na mit tawh na en bek ding a, migilote a kithukkikna na mu ding hi. Nangmah in Topa pen na buk nadingin bawlin, Sangpenpa nang a hong hu dingin bawl khin na hih manin, nangma tungah siatna hong tung lo ding a, na inn sungah gimna hong tung lo ding hi. Bang hang hiam cihleh nangmah a hong cing dingin amah in ama vantungmi nang hong kemsak ding hi. Na khete le suang a kitahkhak loh nadingin amaute in a khut uh tawh nang hong dom ding uh hi. Nangmah in humpinelkai le gulgunei tung na tawn ding a, na khe nuai-ah humpinelkai khanglai le gulpi na tuancil ding hi. Itna tawh hong beel ahih manin amah ka honkhia ding a, ka min hong thei ahih manin munsangna ah amah ka koih ding hi. Amah in hong sap ciangin amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia-in ka pahtawi ding hi. Nuntak sau tawh amah ka lungkimsak ding a, amah ka honkhia ding hi.